Oyiwaladɔŋŋ, Chairman. Ofainɛ, ni wɔshɛ wɔ PM lɛ hu, ebaaba hiɛ ni ewa wɔ kɛja. PM. Mary Akwele. Lucy Atiapa. Vivian Boateng. Elizabeth Jokoto. Margaret Naate. Naate. Emilia Naaki. Aganye. Evelyn Anu. Grace Kɔkɔ. Comfort Tete. Doris Kɔkɔ Ashong. Akins B. Bɔki. Atsukwa Akai. Atsukwa Bi Jojo. Susanna Lueki Hannah. Augustina Nikwe. Awonye Baby. Sister Agbo. Ofainɛ, PM, ajɔɔ bo wala tsɛ. Ofainɛ, fɛɛ mi akɛ, wɔ fɛɛ wɔnine shɔ nɔ. Ofainɛ, namɔ na ko eko. Ofainɛ, namɔ na ko eko. Yoo, ofainɛ, nyɛhaa wɔta shi fioo. Be ko aja ni nɛkɛ mɔ ko nɛɛ eko. Yesu Kristo kɛɛ akɛ, lɛ ji ekpɔshi, ni ekashia bii, ni mɔ kɛ wɛ. Wɔya wɔhiɛ nɔ. Enɛ wɔshɛ, nyɛfainɛ, unit committee bii lɛ, nyɛdamɔ gate lɛ, nyɛbɛ ka shɔ akɛ mɔ ko baaa nyɛsɛɛ. Enɛ wɔshɛ, bɛ ni aha mi bɛ ta. Shi mɛi yɛ tsu lɛ mli. Ni mɛi na tsui, ni mɛi yɛ tsu lɛ mli. No hewɔ, miikpa nyɛ fai waa. Biɛ nɛɛ bii, biɛ nɛɛ bii, nyɛfainɛ unit committee bii lɛ, nyɛboa toi, nyɛhaa ni mɛi ata shi. Biɛ nɛɛ bii lɛ, mɔ ni na ko eko, ewo eyi nɔ makwɛ. Nyɛfainɛ, akane, akane aha wɔ. Unit committee bii lɛ, nyɛkane aha wɔ. Nyɛfainɛ, mitsɛ Atsukwa bii, Atsukwa bii bɛ ni yɔɔ diɛŋtsɛ. Unit committee bii lɛ, nyɛfainɛ, nyɛkwɛa, nyɛkane aha wɔ. Ni wɔkwɛ nɔ ni yɔɔ biɛ, ofainɛ Atsukwa mɛni? Atsukwa, Atsukwa mɛni? Bra wa wulɛ ni, ofainɛ, ofainɛ, ota shi, Papa Liku, gbɔ nɔ ba ni, Papa Liku, ofainɛ ni, osɛɛ bra wa wulɛ ni, wa jɔɔ. Papa. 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 Hello, Papa. Nyɛfainɛ, enyiɛ ni nyɛna? Mɛɛ ni nyɛkane? Nyɛfainɛ, nyɛnaa tsui, wɔkɛɛ nyɛta shi, koni akane. That's all. Biɛ fɛɛ mɛi akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni eshɛ nɔ nɔ. Nyɛfainɛ, mɛi ni ta bɛ kugbɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni eshɛ nɔ nɔ. Ofainɛ kɛ atsɛɔ bo jɛi. Nyɛfainɛ, nyɛjɔlɛ mi. Nyɛfainɛ, wɔ fɛɛ wɔwa wɔsɛɛ shi. Yɛ heshibaa mli, mɔ fɛɛ mɔ ni mɔ ta, ta jɛmɛ. Nyɛfainɛ, nyɛhaa wɔwa wɔsɛɛ shi. Tamɔ bɔ ni wɔje shishi ni wɔkɛɛ nɛɛ, wɔyinakpamɔ, wɔyinakpamɔ enyɛ eyakpele wɔ fɛɛ. Nyɛfainɛ, nyɛhaa wɔkpa biɛ biɛ koni nɔ fɛɛ nɔ afee fine yɛ. Nyɛfainɛ, nyɛfainɛ, unit committee bii, nyɛfainɛ, nyɛhaa ni tsui mli ajɔ. Ejɔlɛ aha nyɛ. Nyɛfainɛ, nyɛbua mi toi koni wɔkwɛ nɔ ni baafee. Kɛ wɔyɛ nii kome yɛ shia nɛɛ mli, ni enii ehia mɛi enyɔ. Mɔ kome yɛ shia nɛɛ mli, ni mɔ kome yɛ shia, amɛyɛ enyɔ, ni nii ekome ni. Kɛ bo ja, namɔ kɛba nɔ? Mɔ ni yɛ biɛ, yɛ okay, bɛ nyɛra nɔ. Nyɛfainɛ, yɛ heshibaa mli, nyɛhaa wɔbɔa wɔhe mɔdɛŋ koni mɛi ni kɛ wɔ yɛ tsu nɛɛ mli lɛ, wɔnyɛ wɔha amɛ kɛ kusum lɛ, koni wɔtsu naa kɛya shia. Kɛ mɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ ni enyɛɛɛ ekpele nyɛ, wɔbaagba nyɛ gbɛi, wɔbaabi he ni nyɛyɔɔ. Kɛ wɔkɛ nyɛ baashi mɛi ni yɔɔ shia, wɔbaagba nyɛ gbɛi. Yɛ be ni sa mli lɛ, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ nyɛ, wɔha nyɛ. Shi wɔgba nyɛ fai yɛ heshibaa mli akɛ shi nyɛhaa ni wɔna wɔhe wɔtsui, koni wɔnyɛ wɔha mɛi ni yɔɔ biɛ klɛŋklɛŋ. Miheɔ miyeɔ akɛ shi Nyɔŋmɔ hewɔ, wɔbaafee nakai. Kɛ wɔbaafee nakai kɛ mɔ, amen. Nyɛra nɔ. Nyɛfainɛ, nyɛtsa ni ja nɔ. Yoo, wɔtsɛ ama, owura nɔ. Nyɛfainɛ, unit committee bii, miikpa fai. Mɛi ni tara biɛ, wɔna wɔnu akɛ amɛbɛ eko. Aloo amɛnako eko. Nyɛfainɛ, nyɛdamɔ amɛsɛɛ. Nyɛdamɔ amɛsɛɛ. Unit committee, nyɛdamɔ amɛsɛɛ. Wɔ unit committee bii lɛ, miitao mɛi three yɛ biɛ. Ni amɛba loo, ni amɛja kɛya. Mɛi ni naaa eko lɛ, kɛ nyɛgbe naa kɛ agba, wɔbaaha nyɛ eko. Wɔkɛɛ wɔnaa ŋmɛnɛ oni baashɛ nɔ. Wɔ mɛi ni tara hiɛ, aja kɛjɛ hiɛ. Wɔkpa fai akɛ shi, wɔna wɔnu akɛ mɛi baaba bɔ amɛgbɛi. Shi mana amɛnu yɛ amɛba. Ni ekɛ naa ba, wɔkpa fai. Afee akutsei fɛɛ ni. Wɔkɔ yɛ Alata sɔlemɔtsu lɛ naa gbɛ. Abaafee nii nɔ ani. Kɔ yɛ police station lɛ gbɛ kɛya, abaafee nii nɔ ani. Biɛ nɛɛ mɛi ni yɔɔ akutso lɛ mli tɛ. Wɔkpa fai. Koni next time, ekaba nakai nɔŋŋ. Wɔ akutso lɛ mli biɛ, kɛ afee Alata, ni ekaya jɛi. Be ni afee naa, ashɛ. Wɔkpa fai, mɔ ni naaa eko lɛ, kɛ agbe naa wɔbaaha nyɛ eko. Bungi bii lɛ yɛ biɛ. Wɔkɛkashi agbɛnɛ. Kɛ wɔba Bungi bii lɛ, they will surprise all. So Bungi women, we have more widows. This is the first batch. We have about 10 more badges. Ofainɛ, ekome ma mi. No, ofainɛ, mɛi ni eshwɛ ni nabo eko. Mɛi ni eshwɛ. Mɛi etɛ. Yoo, mɛi etɛ. Etɛ lɛ jeee nɔ ko kwraa ha. No, unit committee bii lɛ. Jɛi, ofainɛ no ma mɛi etɛ agbɛi, koni okɛha assemblyman. Ni wɔshɛ, wɔtsa ama wɔ, ina gbɛ nɔ. Kɛ wɔgbe naa nu lɛ, wɔfɛɛ wɔbadamɔ hiɛ, kɛ wɔnii lɛ, kɛ sponsors lɛ, onukpai ni baafɔ wɔsha picture. Mɛi ni amɛbaaba picture mli lɛ, wɔsaa afi kɛ wɔjɛ wɔha ni. Mɛi ni tee shia, wɔsaa afi kɛ wɔha. Wɔkɛ the picture wɔbaa so wɔbaafee. Aha. Wɔ ni wɔshɛ, wɔtsa ama, wɔbaa. Nyɛfainɛ, jɔɔmɔ aha nyɛ. Nyɛbɔ nyɛmɔdɛŋ waa. Nyɛfainɛ, nyɛtswaa ni nyɛha nyɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Papa Osɔfo, ofainɛ mabi bo kwɛ ni mikɛ amɛ agba nɔ ko fioo yɛ ŋmalɛ mli. Gbɛ ka. Yoo, evangelist, gbɛ ka. Shi dani mikɛ nyɛ baagba sane lɛ, nyɛbua mi gbɛ. Miitao ni nyɛnu fioo. Yɛ enaabɔamɔ tamɔ nɛkɛ nɔ mli lɛ, ni akɛ nii lɛ tee shia. Mami ko yɛ shia, kɛ ekwɛ nii lɛ ni okulafo lɛ na kɛba shia, kɛ ekwɛ nɔ ni ewu fioo lɛ, afii 40 ni ekɛ lɛ hi shi fɛɛ. Nii lɛ na kɛba shia fa fe nakai. Ekɛɛ kɛ nakai ebaagbe ewu. Ekɛɛ kɛ nakai ebaamia nu lɛ sɛɛ koni next time kɛ aja nii lɛ, ni lɛ hu ena eko. Enɛ akawo mɔ ko eka ni eyagbe ewu. Owu lɛ be kpakpa bɛ ha lɛ. Wɔ be ni je baatsɛre lɛ, Nyɔŋmɔ maha ni enitsumɔ atsake. Ebaabɔ nɔ kɛɛmɔ amen. Nɔ ni ba nɔ yɛ wɔnijaa mli lɛ, ejeee naagbɛ aloo gbeyei. Sɔlemɔshia, amɛye ohai enyɔ. Nakai ni ohai enyɔ tee, akane amɛ, aŋa shinaa amɛyi akɛtee. Ni aja, ni efɛɛ ta, shi eshwɛ mɛi etɛ ni amɛkɛ amɛnɔ. Oo, nyɛnu shishi ola. Sɔlemɔshia lɛ, amɛye ohai enyɔ, ni aŋa shinaa. Ni aja nii lɛ, aja nii lɛ, ni ohai enyɔ fɛɛ ta. Shi mɛi etɛ wa amɛmli akɛ amɛnako. Ema amɛnɔ yɔɔ. Nakai yɔɔ, yɛ efɛɛ. Shi mɔ ni kwɛɔ yɛ biɛ ni onako lɛ, onɔ baada fe mɔ ni na enɔ ŋmɛnɛ kɛɛmɔ amen. Nyɔŋmɔ hiŋmɛi yɛ okulafoi ahe. No hewɔ ni Nyɔŋmɔ hiŋmɛi yɔɔ okulafoi ahe, jeee kɛha amɛ pɛ. Kɛ oyɛ biɛ nɛɛ ni okɛ mi yaa sɔlemɔ, kɛ okane klɛŋklɛŋ amaŋtsɛmɛi awolo lɛ, yitso 53 lɛ, First Kings chapter 17 lɛ, sane ko tee nɔ yɛ jɛmɛ. Akɛɛ ayɛ maŋ ko nɔ, ni maŋ nugbɔ enɛ, nɔ ko nɔ ko eyaaa nɔ. Hewɔ mɛi eye amɛnii fɛɛ ni eta. Mɛi komɛi kwraa po akɛɛ amɛgbegbe amɛbii, amɛho amɛyi. Ni yoo ko yɛ jɛmɛ. Ekɛɛ eshwɛ mamu fioo kɛ emu ni wɔtsɛɔ lɛ fɔ bianɛ fioo. Ni kɛ ekɛ ebi lɛ eshi lɛ, baakpa gbele gbɛ. Ni gbalɔ ko yajɛ jɛmɛ, efee akɛ nɛkɛ gbalɔ nɛɛ abɛsaki lɛ tututu. Abɛsaki lɛ yajɛ jɛmɛ ni eba nɔ, akaha lɛ nu, yoo okulafo kɛ ebi nuu pɛ. Ni gbalɔ ba lɛ nu lɛ, eya koni eyayɛ nu lɛ ebaha lɛ. Ni gbalɔ kɛɛ lɛ akɛ, kɛ eba, koni efee niyenii fioo kɛnyiɛ edɛŋ kɛbaha lɛ. Yoo okulafo lɛ kwɛ ehiɛ aahu ni ekɛɛ, papa, nɔ ni yɔɔ kpata shi fioo pɛ, koni nɔ ni yafee ni kɛ mibi lɛ wɔyi lɛ, koni wɔgbo lɛ. Gbalɔ kɛɛ, bo lɛ yafee wɔha mi klɛŋklɛŋ. Kɛ mikwɛ nyɛhiɛ ni mikɛtara shi mamimɛi kɛ naamɛi kɛ niimɛi nɛɛ. Bo ni gbalɔ nɛɛ kɛ bo bi nɛɛ kɛ sane nɛɛ bo lɛ, etue mu. Praise the Lord. Shi Nyɔŋmɔ tsɔ nakai yoo okulafo lɛ kɛ ebi lɛ nɔ, ni ekɛwo ehiɛ nyam. Nɔ ni yɔɔ naagbee gbi lɛ ni amɛfee lɛ, ni Nyɔŋmɔ fee yɛ wala shihilɛ mli lɛ, kɛ oyɛ biɛ obaakɛɛ ebɛ mli. Nɔ ni Nyɔŋmɔ fee lɛ, mi diɛŋtsɛ bianɛ kɛ mikane Bible lɛ minuuu shishi. Akɛ ni efee nii lɛ eha gbalɔ, ni eye, ni ekɛ ebi lɛ hu ye atã. Ni gbalɔ kɛɛ lɛ akɛ, mamu lɛ, esɛɛ efo yɛ shia. Ni mu lɛ sɛɛ efo yɛ shia. Jeee naabu kɛkɛ ekɛwie, shi ekɛɛ lɛ akɛ shi, kɛ osumɔɔ ni oje Nyɔŋmɔ ŋwane lɛ, yaa Gɔmɛda House. Drum kɛ nibii ni amɛyɔɔ fɛɛ yɛ jɛmɛ, yalo kɛba, ni yoo lɛ je, ni yalo kɛba. Ni tɔ ni yɔɔ, mu lɛ ni yɔɔ tɔ, edamɔ shi ekwɛ, ni atsɔmɔ awo nibii amli, eta, atsɔmɔ ni eyi, ni ekɛɛ lɛ akɛ yaa maŋtsɛ agbo naa, this year shia, nibii ni yɔɔ jɛmɛ yalo fɛɛ. Kɛ ogbe naa yɛ osɔfo mli shia osɛɛ ni yalo. Elo ni atsɔmɔ awo tɔ eta, kɛbashi bianɛ kɛ otee nakai maŋ mli lɛ, nakai nii lɛ amɛye lolo. Praise the Lord. Nakai nɔŋŋ mamu lɛ eta. No hewɔ, Nyɔŋmɔ hiŋmɛi ni yɔɔ okulafo anɔ, jeee kɛha nyɛ pɛ, kɛha maŋ hu, nyɛkɛbaawa maŋ. Nɔ ni afee aha bo nɛɛ, mɔ ko yɛ ni esane lɛ po yɛ mɔbɔfo nɔ, bo hu kwɛmɔ ni bo hu ofee eko oha lɛ. Amen. Wɔmiikpa nyɛ fai. Nɔ ni wɔfee lɛ, jeee ni ebaanyɛ edamɔ owu lɛ najiaŋ. Owu lɛ ni etsɔ esɛɛ, nɔ ni wɔfee ŋmɛnɛ, jeee ni ebaanyɛ edamɔ enajiaŋ ni efee nɔ fɛɛ nɔ aha bo. Shi lɛ okadi too ni. No hewɔ bo hu na he numɔ nɔ ko, ni okɛha mɔ ko. Esusu wɔje bianɛ. Wɔsɔlemɔ ji akɛ, next year, nyɛyi akafa. Nyɛyi akafa ji akɛ, Nyɔŋmɔ akaha ni mɔ ko wo gbo kpatu gbele. Mɔ ko ni yɔɔ shia ni ewu bɛ hewalɛ, Nyɔŋmɔ atsa lɛ. Bɔ ni afee kɛ nyɛyi fa, ni wɔna akɛ nyɛyi 10, nɔ ni akɛbaaha mɛi 200, wɔkɛ fɛɛ baaha nyɛ mɛi 10 lɛ. Ŋmɛnɛ, wɔdamɔ Presby sɔlemɔtsu nɛɛ mli. Haomɔ, helai, naagbai ni gbeɔ hii, ni amɛshiɔ amɛbii kɛ amɛŋamɛi, nakai hela wɔfo fɛɛ shishi yɛ Yesu gbɛi amli. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Nyɛ be ni nyɛbafite yɛ biɛ nɛɛ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ajɛ ŋwɛi ni ejɔɔ nyɛ. Ekwɛ nyɛ be kɛ Presby asafotu nɛɛ mli nyɛbata hewɔ, nyɛhiamɔ nii fɛɛ ni efee aha nyɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyashi ebaa be ni ji enɔ nɔ. Amen. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yɛ Yesu gbɛi amli. Amen. Papa ni kɔ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Enɛ wɔsɛɛ wɔkɛ gbɛi baa wɔ mami Auntie Ogbele. Ni eba nyɛsɛɛ la, kɛ afɔ. Yoo, bɛ miida wɔtsɛmɛi fɛɛ ashi, wɔnyɛmimɛi, kɛ wɔbii, kɛ wɔnabii, ni Naa Nyɔŋmɔ jɔɔ amɛ, ni eha amɛ jwɛŋmɔ kɛ nilee, ni amɛkɛ nɛkɛ nii nɛɛ baha wɔ, wɔmiida amɛ shi. Naa Nyɔŋmɔ awo amɛnitsumɔ mli fɛɛ bɔbɔɔbɔ. Ni Naa akɛ amɛ damɔ, Nyɔŋmɔ awo amɛ, ni amɛya hiɛ, ni amɛya hiɛ fe nɛkɛ. Ni wɔsɛɛ afi ko, ni amɛbawo amɛ kra fe nɛkɛ. Ni wɔmiida amɛ shi, amɛyiwaladɔŋŋ. Naa Nyɔŋmɔ kɛ amɛ ayi sɔŋŋ jogbaŋŋ. Amen. Nyɛyiwaladɔŋŋ, Auntie Ogbele yiwaladɔŋŋ. Enɛ wɔsɛɛ, wɔfɛɛ wɔbaawo fɛɛ. Ni wɔda mɔ shi yɛ shia. Mɔ ni okantɔ wɔ yɛ, wɔta shi. Mɔ ni okantɔ wɔ yɛ, wɔnɔ wɔ yɛ. Abaatswa Sweet Mother. Sweet Mother la ni wɔ. Kɛ atswa Sweet Mother, wɔfɛɛ wɔla Sweet Mother. Wɔ papa osɔfo baaha wɔ. Wɔna ni sɔ. Ofainɛ, atswa Sweet Mother ni wɔ. Obaanyɛ oshi ohe, shi ohe, nyɛ kpakpa, nyɛ kpakpa, enɔ bɛ. ni wɔhe wɔsɛɛ. Kɛ wɔ Mami Felicia Kɔkɔ Nortey, yɛ biɛ ofainɛ ni oba. Felicia Kɔkɔ Nortey, wɔ Mami Felicia Kɔkɔ Nortey. Wɔ Mami Mary Kɔkɔ Tetteh. Kɛ wɔ Mami Gladys Kai Tɛɛ. Nyɛfainɛ mɛi etɛ ni naa eko, ni wɔnu gbɛi kɛ amɛtsɛ yɛ lɛ, ni amɛnɔ eba. Tswa ole waa, tswa ole waa. Ofainɛ kɛ ni naa. Nyɛfainɛ, eni wɔshɛ, wɔpapa osɔfo naa wɔ naagbee. Shi wiemɔ ni yɔɔ pɛ ji akɛ shi July 27 lɛ, wɔkpee mɔ fɛɛ mɔ yɛ biɛ nɛɛ, wɔkpa ŋmaa, koni nyɛba, nyɛbaye nyɛbua Presby asafo lɛ, mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ baana, bɔ mɔdɛŋ ni okɛba, ni okɛbawa Presby asafo lɛ. Kɛ nyɛkwɛ shikpɔŋ, terrazzo nɔ nyɛnaa, abaatsumɔ nɔ fine, ni no baakpɛlɛ tamɔ ayawa. Wɔheɔ wɔyeɔ akɛ mɔ bɔ shika, kɛ wɔye wala baawo mli. Kɛ oyɛ bi ko yɛ he ko, kɛ mɔ lɛ akɛ atsu nii yɛ Presby asafo lɛ. Akɛ nyɛgbe yɛ biɛ daa afi, ni aje ahiɛ aha. Nɔ nyɛkashã lɛ nɔ, kɛ mɔ bi lɛ ni maje wɔ. Wɔbaana lɛ shi wɔmɛjɛ. Wɔyɛ mɔ ko ni baawu, koni wɔkɛya lɛ ni ekɛfɔ. Ofainɛ ni wɔnaa nɔ papa sɔ. Nyɛfainɛ, shi wɔkɛ shi wɔsɛɛ. Yehowa Nyɔŋmɔ, wɔna oshi wɔji ogbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ yi. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, nɛɛ ji klɛŋklɛŋ gbi, kɛ klɛŋklɛŋ wɔgba yɛ otukwajaŋ nyɔɔŋ nɛɛ mli lɛ. Wɔna oshi yɛ juji fɛɛ ni otsɔ wɔ sponsors nɛɛ anɔ, ni amɛfee wɔmamimɛi nɛɛ. Wɔmiibi oduromɔ wɔmiiha wɔmamimɛi lɛ. Kɛ amɛto yɛ ohɔɔ kɛ ofiji ashishi. Mɔ ko ni waji ogbɛi jalɛ sharp ni tsɔ shi nɛɛ fɛɛ amɛnɔ. Oha ni ato eha amɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔmamimɛi kɛ nine baatara he, ha efee jɔɔmɔ sɔŋŋ. Kɛ atswa akpe, amɛnɔ ehiii mli. Kɛ amɛje kpo, amɛbaaje bo kɛ omanye. Ni amɛbaaba kɛ omanye. And Lord, we also pray for our sponsors. Even as, oh God, you have been a blessing to our mothers, may you cause increase in their business. May their business increase in the name of Jesus. May you take boundaries all over the place. And when all businesses are mentioned, may their business stand tall. Agbɛnɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo duromɔ, Tsɛ Naa Nyɔŋmɔ suɔmɔ, kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ naanyobɔɔ, kɛ wɔ fɛɛ ahi shi ŋmɛnɛ, wɔ kɛ wɔsɛɛ fɛɛ. Amen. Amen. Papa osɔfo, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Ofainɛ ni wɔshɛ, wɔbaasha mfoniri, ni wɔyɛ shi mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni eba hiɛ. Kɛkɛ, wɔsha mfoniri fɛfɛo. Nyɛmɔ obag lɛ, nyɛmɔ osupport lɛ. Nyɛmɔ osupport lɛ. Nyɛfainɛ, nyɛbaa sɛɛ, oo, nyɛbaa sɛɛ. Nyɛfainɛ, okay, engineer, nyɛfainɛ, unit committee ni wɔkpa nyɛ fai, wɔjie sɛɛ ni onukpa lɛ tee naa wɔ fɛɛ ni wɔbi. Koni wɔnukpa lɛ osɔfo bɛ ni wɔbaadamɔ wɔ, kɛkɛ wɔdamɔ mli ni picture afee fɛo waa. Ejaakɛ picture nɛɛ, nɔ ni wɔkɛtsu lɛ, esa ni mɔ fɛɛ mɔ hiɛ aba. Esa ni mɔ fɛɛ mɔ hiɛ aba. Wɔbi ni unit committee ni yɛ, wɔkpa nyɛ fai ni nyɛfee nakai arrangement quickly. Wɔ papa osɔfo, Papa Lingo, PM. Auntie Nelly. Ofainɛ, evangelist, ofainɛ, ha, nyɛ. pa wɔnaa aha wɔ, koni ababa mli nii. Nyɛfainɛ wɔji yɛ nɔ last time ni wɔyɛ jɛmɛ. All right, ready, ready. Nyɛfainɛ wɔsha. All right, nyɛfainɛ wɔsha ee. Mɔ fɛɛ mɔ akɛɛ mɔ cheese. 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 Now, you better make a cheese, cheese. Now, I want to get bankye. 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 Yɛ Yesu gbɛi amli. Amen. Yoo, nyɛfainɛ nyɛkɛ nɔ ni baajɔɔ nyɛ fɛɛ. Ni wɔwo wala, ni wɔsaa afi nɛkɛ, wɔkpe, ni wɔfee nɛkɛ nii yɛ Yesu gbɛi amli. Amen. 60. Oh, don't worry. 60, 60. Eh? 62. The wine, the wine, the wine. I want me to talk something that way. Honorable Richard. Honorable, this one no fit my rap back, no. Go there, they start the thing, and they wait for you. Go there. They go start the thing before we come. Are you there? Ah, you dey wait for me. Eji pull up there. If of pull up, boy. Make you take time to go there, like, clean this up. Go talk am, say, okay, the thing for go talk, when you for go talk am, you do your benefit. No, but Charlie, you want to do the good thing. You do the good thing. They know you. Listen, you know you. All right, we'll find over there now. But try make you take the pull up, come this way. Oya sɛɛ ko, kaya sɛɛ. Kaya sɛɛ. Honorable, mafee akɛ ŋmɛnɛ nitsumɔ krɛdɛɛ ko etee nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Obaasumɔ akɛ ojie omli tso, nɔ okɛɛ wɔ nitsumɔ krɛdɛɛ ni atsu yɛ biɛ nɛɛ ŋmɛnɛ, ogba wɔ sane fioo. Oh, okay, maŋbii. Nyɛyiwaladɔŋŋ, atsɛɔ mi Honorable Richard Tetteh, Assembly Member yɛ Denkyira Electoral Area. He ni nitsumɔ fɛfɛo nɛɛ etee nɔ yɛ nɛɛ. Okay, ŋmɛnɛ wɔ celebrate widows, ni ji wɔmamimɛi ni taflatsɛ, amɛwumɛi etsɔ amɛsɛɛ. Bei pii lɛ kɛshɛ nɛkɛ bei amli lɛ, amɛyeɔ awerɛho. Mi ni damɔ shi nɛɛ, mimami etsɔ esɛɛ, mipapa hu etsɔ esɛɛ. Ni naakpɛɛ sane ji, afi nɔ ni mimami kɛtsɔ esɛɛ, no ji afi ko ni mashi kɛtsi akɛ mina time ni mi celebrate lɛ as a mother. Ni year ko ya end lɛ, ni ekɛtsɔ esɛɛ. Hewɔ eba lɛ akɛ, kɛ eshɛ nɛkɛ Mother's Day nɛɛ, mijieɔ awerɛho. Ni no kɛɛ mi akɛ, mitao be, mi use nɛkɛ moment nɛɛ bo, ni mikɛ celebrate widows lɛ, kɛtsɔ no nɔ, mana miishɛɛ, ni makpa awerɛho lɛ. Wɔbɛŋkɛ unit committee members lɛ ta shi ni wɔna discussions akɛ, nyɛhaa wɔtsia wɔbɛŋkɛ hiɛnanɔ abii ni amɛwa wɔ, ni wɔkɛ celebrate wɔmamimɛi. Ni wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔ celebrate amɛ. Ni kɛ nyɛkwɛ, smiles eba amɛhiɛ, amɛna miishɛɛ waa akɛ amɛ hu akaya. Yehowa kɛɛ lɛ ji wu kɛha okulafoi. Ni wɔ hu wɔkɛ okulafoi yɔɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Esa ni eja gbɛ akɛ, kɛ wɔbua wɔhe naa, wɔnyɛ wɔ celebrate amɛ, ni amɛ hu amɛna miishɛɛ ni mɛi ni amɛwumɛi yɛ wala mli lɛ naa eko. Ni wɔyiwaladɔŋŋ. Oo, nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ wɔbaabi akɛ, namɔ ye ebua bo nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ba? Okay, company ko ni atsɛɔ lɛ Bungi. Amɛwa wɔ jogbaŋŋ. Ni anɔkwale sane lɛ, wɔtsi amɛ, wɔtsi wɔbɛŋkɛ amɛ, etsɛɛɛ kwraa ni amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛba support. Agbɛnɛ wɔ MP, wɔfɔɔ lɛ tsɔɔmɔ, Honorable Joe T, lɛ hu e-support wɔ. Wɔ Municipal Chief Executive, lɛ hu e-support wɔ. Agbɛnɛ Super Maritime Company, amɛ hu amɛbawa wɔ. Nyɛmimɛi ni ji Seikure Pɔ suɔlɔtalɔ, lɛ hu ekɛ ehe fatalɔ, amɛ hu amɛbawa wɔ. Kɛ wɔnyɛmi nuu ni atsɛɔ lɛ Frank, lɛ hu eba mli jogbaŋŋ kɛha wɔ. Ni mi diɛŋtsɛ as an assemblyman lɛ, wɔ hu wɔwo fã ni eshɛ. No ni eha ni Yehowa duromɔ naa, ŋmɛnɛ wɔ program nɛɛ, aloo wɔshwɛmɔ nɛɛ, eba nɔ shweshweeshwe. Ni mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ nya yɛ kɛkɔ nɔ ni etee nɔ ŋmɛnɛ. Yoo, naagbee lɛ, mɛni ji oshɛ wiemɔ ni okɛha bo mɛi kɛ mamimɛi fɛɛ? Anyɛmimɛi fɛɛ, miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Mikɛɛ mɔ fɛɛ mɔ akɛ, ekakɔ o situation mli ni eyɔɔ. Yɛ o situation fɛɛ mli lɛ, Yehowa diɛŋtsɛ baajie bɔfo ko baha bo ni ebaaha ni ona miishɛɛ. Tamɔ bɔ ni okulafoi nɛɛ ena miishɛɛ. Mɔ ko mɔ ko ni jɛ mli akajɛ mɔ. Ni kɛ naagba ko, oyɛ naagba ko lɛ, kaata nɔ ko akɛ tsɔɔmɔ ohe la ni atsɔɔ bo enaa tsaba. No pɛ kɛkɛ wɔmiibi maŋbii. Ni as an assembly member, miikpa amɛ fai. Nɔ kome ni country nɔ ji wɔ falefale feemɔ, eyɛ shishi kwraa. Kɛ osaa oshia hiɛ, mɔ ko saa eshia hiɛ, ebaaha ni falefale feemɔ aba wɔsateŋ. Wɔ assure amɛ akɛ communal containers ni wɔbɛ eko kwraa yɛ Dingla electoral area nɛɛ, wɔmiisɔle akɛ companies baaye amɛbua wɔ. Wɔmiitsi wɔmiibɛŋkɛ amɛ, wɔmii-lobby, wɔkɛ amɛ miiwie, wɔkɛfɔ̃ new municipal chief executive lɛ hu hiɛ akɛ amɛbɔ mɔdɛŋ ni assembly a-provide communal containers ni wɔkɛma vantage points ni kɛ bɔɔla ni wɔbaafee yɛ wɔshia ni wɔkɛwo mli, fe nɔ ni wɔkɛbaawo wɔtsu sɛɛ loo wɔkɛbaawo he ko. Wɔmiikpa nyɛ fai, he fɛɛ he ni abɔ mɔdɛŋ akɛ asaa jɛmɛ ni akɛɛ oo, bo lɛ pay-mɔ 1 cedi ko ni akɛshã jwɛi, bɔɔ mɔdɛŋ ni otsu nakai he nii, no baawa ni akutso lɛ mli baafee falefale dani wɔbaana communal containers lɛ. Wɔmiikpa nyɛ fai, shɛ wiemɔ fioo ni nyɛ assembly member Honorable Richard Tetteh kɛ unit committee members lɛ kɛha nyɛ nɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ.